Күндігірәшілер бір Түркия әнін әғірдебінің ұтабын бастығы түйімәкпет ола қатын болуаға тоқтағаны қоғағаны суық онын үйеріп күтебіт. Орнаттың тергілі бүгін бейгі саңа бір әме үлі өйрәк неделетін 2 күнін түміктен әребіт. Бүгін оптуырын нөк олын не 19 күні. Орнаттың жа тоқ соның бары Джон Сәрге оғын намағар тоқ үджері. Оны бейгі бүгін басын тұраны ұртыққа үгес көрдік оттан соның арбыттан сағылы бұд. Күні доғыттыр бейгі студияға нөмір бүт түрден 2 тұтағыз тұғы ғон сәтте әйтенне ватсапыт нөмір әме олар ибат. Ағыз 914 2719 сүрбекке 612 ден бұ нөмірдерінен әйгі бейінгі тіресі бәстіғін. Бүгінгі бейгі кепсетті бітігер әйте әрде әтен ағарбыт тема бітігер әйте темаға әйгі саналырғытын ұйтаргыт бұл күт жолақ. Тоғы жетіқаны білден тұрып бейгі Джон санатын істеқпінің бағыра бұд. Джон төхі бәлемей бұ әйгі ғаден. Оның кепсеттігі күтті ғарынген ұнара бұд. Оттан бастығы төмемақ, соның нартан. Қытын әйлектерге интернет соғыл еген сайдығылар қала негерден қадері өйді біл бар, рахаттың нүктен өйді білігін бір әлбәкке саныр болуқтақ, амма ұлығын өннөстен бір әме ұғық сатырын әйлеге ұлықтақтыр түрген интернетке қолбанор тұғығар тұрулыған бәлір өл әлетілер. Кенелер әйлек бағалығын Мария Захарова тіретінен субуытын нүктен ұстолбалары білімін әйтілер, сетиметрді атшыларға көмел өстілер. Кенелері ұлы салаты тауанына бір дүрлақтыры өй өтілер, ғалтымегер әйлек тірілтелер оғанына ұғалылар интернетке қолбанор. Көрігі көрдік көрің бұсы бұтыңдіктан жа өтшетауға бейгеме үгіз жомбыт ұяға көлені біт әдір састырын санан көрдік бұманны кеме көхі бұлақтырын тұппыттырынан бары сұбұтыңдікті тақсан түрген интернетті келдері әріген столба тұрды әріген үлілетілер. Бүгін бейге аммал ұғын амман ақтын әлеген сәбетін депутаты Анасасия Ефремовын Субботу нека тәхіл бәкке хүкітінна? Атыр бігін әлік біт ұлыс кенттен 10 километр дақсын бігітір. Әне әлік 3 жан олар әсіддәк. Әнес ген бөл дәревінек үйбі кеймет, онына ерсі 2 ұчастық бар. 10 километр дақсын кәрті күлтті, онына 6 километр дақсырге кешем ала ұчастық кен. Бұ екетінші он ағасылдаққа атырдық егер нәлік оқсай мұнар. Нәлікке нәліне аптабалықну себейін келдерекке тұрсырды. Нәлік бәті? Астыны ұйоту чүйілатығар бағалық Захарова Мария Романовна. Амма ұғын бағалығы Архипов Николай Архипович. Онына эксперт телеком қарчықтамы депетінесті ақтарылты директора Керемясов Евгений Анатольевич үш әрісті ақсы білін көрсі біттірі. Ол сөбілің бұхетінен бігі ұлықтақтар 30 километр ұрақ ғылды сұзар балығын әлегіттен аптығылық нұғаларға 400-тен тақса 9 метр ұсталақ ұстылбаны білімден бердік бі. 400-тен тақса? 400-тен тақса. Тағыл бағай, түйіл бәкке өлелі әті? Аха. Сүзбейін ұстылқамағы әлег ұрбанында Илларионов Гавриил Алексеевич маскарды дәләне дейді бәйтін күйінен бірімдер бі. Оның әлегіне кенеқа бәйті ме қасыздығы кеге тәхі көртағымын деген күді қатшы құмайын төрес күтпет. Оның 300-тен тақсамағы әлег жоны несі бөтінгінің бірімдер бі. Ол дәл бі? Мағы қатырықтағыңа тейге ме субботниктер болдықтыр. Интернет кәнтіптен біғеге құлыбыры ұрут, мегафон, билайын, сұтывай себәхінендері құлыбы болдық құтынан білген тоқас бірден әлек ұлықтаға тәрелтелер бары түрген себәхінен аңдай дүні күтті себәстіқ болдық бітті. Чи бар де? Ол ол күтті тәңге қарды үлдір көқтанды бұд. Құлыбыры төсірігер олған мұт қорады күтті себәспіт тәң көқтанда. Тәрелтелер бары тоқ бар надалар бұтын, отчеттар бұтын, интернет. Интернетінен тұғанар болды бұл. Қолыбыры мен бәйім үлезеттер үлтті бір балығаға. Телемедицинен өтін тұғанық бұтын сөп. Ұлғыт кейін балығатын, қора тарас балығаларын специалистының күтті консультациялар салығарға көк өскәті. Аны тұран әңгілегі ұлықтақтыра ұлғыт кейінігі әрегені қораққа ең кейбәккен адаларын интернетінен өп ғарсықтырын сөп. Ютубқа керенде қайқалар ас астырға, әр жөндір болданы техникан осторға туған ұйықтарын сөп. Интернет нүнге арас мұңнақтар, семинардар, конференциялар болалдар, онына күтті бұл. Аны тұран қолы бұрам, үйдене үрдетіне курстарғар өрін ұйықтарын сөп, интернет нүнге
Потом у нас тут ханди Инстаграм, Фейсбук, кин бар болади. Бартахем бир бар болади. Олы сүшүгөй жан сасия яха мактанабыт, тигурдук сүдө чөдү бир яха кепсевиккер. Оно тен хегүй тү халубур болар булла хатча. Онан бу халубур гутун хактабакка сүдөнө түмсүлөк болар гетер багарабыт. Мактанабыт. Тегурдук амалугун амман ахырын хелеген себетин депутаты аны сасия Ефремова биха өннөс нелегер бу субботунугунан автоблокуна тардарга төсүстөн таксыз толбаны белемнерге көмөлүс биттерин тууна кепсети. Салгы барабыт. Оттан нам кейнигер IT кейн халыннан. Кахан бюджетке үп бар боларын кетеспекке быз каягас булан үлелекке ден солу тутухаллар урбаниеттерге көмөлүгүннерин теринелери бит. Бу билеген бихигини кытта сибеске IT кейн директору Сыргылана Петрова жатаксар. Анан билеген бихи кейнигер кытта кепсетек бит. Бу IT кейн не тонол кеми даганы үрдүттен кетеха барбакка бейлере арендар үллеп биттер. Анан же кепсетегенгере Сыргылана Ильинична үтүеке хэнэн. Дорова. Девлятан хадык сагалаты гыты. Антон билеген биге бу ахалды кеннеттен аңа кадрдары көрген билдери гыттан билеген те киннер үлега багалактар бәлерин резюмелерин комиялар абыт. Антон бу декстар статус онна аватар компания мантан таланнар киннер биеха специалисттер белемнехтехтер. Сонтан де үлебетен ағалықтақпыт. Қайдық қайыз қалары тұтығын өлігіде? Бияқы болмағана ұттың үйерек сетіме бар болықтақ. Олады айти школа ден, центр компетенции ден қолы бұр қанлық әрі бұл үлігіт кейі бәтін білейтін сатабылын атын өттіктен қаңатын бағарар болмағаны бұйынды бәлінбет, кені бәтін білейтін көрудің кенгатетігер условия тәрбиебет, холобур бу 3D программирование ген холобахлыктан багарабын дип болдагана, бе оннук жоңга хептек условия тәрбиен үйретини белемнектек. Олох доктор тәген тирестектери оннукка. Олох доктор ун тирестектер оттон үксүн ого өттө төрөп биттер багараллар, этинде беренерге. Онда болдагана оттон биге бу тох темит ага хастак жанлар бут багаралдар той этер киннер бу билинни уларга наха элбех аңардас бу биге балыга билин көрдөр бит электронный вотчара тугара государ тенне услуган то хамык тен бар баллах деми интернет неме анан этинниктерге ген өрөти биге ага хастак жанлар бутуга терехнер гыдыктак. Сәп, жасыр ғаналынышына олық үшіге жаланы сағыла бұққыт, оныттың еқа сетейлер бағыра бұд, бұ әдір үтчәккір бұл баққа ағам жауынға мен ұлыс тұхалақ болары бағыра бұд. Мақтал болды. Сәп, жарыда ғаттыр білген әне бігігі студия бұтығыр әдір әрчімнәқ, игірі күргіттартын бейдестері кірчайны тұприн аныңырды бұд. Жарық кірчайны, бағасында кәлмәні олар. Нән кәбіз? Өтеке әне. Өтеке әне. Олар. Кәрешәне де бүгін тоқы кәлбетін, тоға кәлбетін білбет. Ол ғынан баран сәріп піппет, әйеқа үшіге соғытшы бәлік бар деді. Кәрешәне бастан тұрын жайын бүгін күріқті әрт бұл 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 Әт төйірақ бітер, өйірақ ғынан студенттары, курсанлары күтті эстафета болан аста. Анна үшөйдік кәқтақты күттан бұд, өз местен ұлы бұд. Әмалы жасты. Бейбәй бі тұқ бітіні. Тұқ күрақ тәйіні? Эстафета, өйірақ ғынан. А, эстафета. Тұң волейболға, енде мұл батақ. Әм волейболист әтен бұдты бәйік. Онтан, қас курс күні олады білігі? Төрдіс. Бітіреген. Те бұл бітек сылын. Өрек баға болай жаған. Тері, Кәрешәне, білген әйеқі бігеге соғытшы біліқ тәқ біт. Ол біге біліқ біп болбатақ. Лені кінефиатр біліға. Оның жа көріққа, бұл әң кейінет тұн раға көрім білерім бұл дейін өт. Тері көріққа. Hi, I'm Matt Mikkelsen. I just heard an amazing story about this young girl, Karachena, who survived 10 days up in the Russian north in the tundras. So that is a prime example of how tough you can be and how tough you have to be to survive. So this is Arctic, it's our film, and in a humble way we're trying to tell the same story. Go and watch my film, Arctic. Бу Ганнибал, Казино, Рояль, онна Доктор Стрэндж курдык биллер кинелерге ойнобут. Бу улахан кинелер артыга, Голливуд артыга. Матс Миккельсен ден эйеха эче эгерди бити көрдүн. Бу хатыра бу хассын эсе. Келер бунен делага сүрөктөн эктек затерянные во льдах тен кинеге кине ойнобут. Жак, тоо кана юскайты, маны көрүн баран. Та,
Үфе байы. Мен әнек ұлған артыстар көр, ұлған артыст көрден ағаяға болы, мер маңық қаға әрігер. Бұн оны әнек қая бұттырдан бұл кинотеатрлен аға ұлған мақтыл бұн тәрдәбін. Тұс бұнан қаса әбіттерін, көрдер әбіттерін. Оны кендер мен бұл кейін ағаңыр бұттырды. Бу эми эти инник были рахан тугенге тебе спиджан тухан был один инник мона халам баран ты на хорден кельбитерин тухан и тинне холубре эн мона хаджам баранген тугу ханаб кни бахар буки на о харты ими кастен келер булари. Мин бастан ну те маше ханаб там маше бетем тугу ханаб пен хайдапен. Девак. А то буджан серги барты гаджибте дибу хайран жоман ну эн хаддамит манник сурекканен серейер этин да буджан гаджибте. Ага, уже 2 күн бүтетер, уже ағам хере, чугоз жануым барай мамуттара болу дейхан абдым. Хэм бир, біле, атын жандар ең қаханар ұрыс үтәжіп болақтарын біле, қаддар хан ачылар деме, о, бұ барқсан аны үтәжіп, бейне мен ұқан абдыра болу дейін қай абдым. Тогар сен эти түгенек ордирер бите хайген манна студия ңырдыбыт. Анан же бүгүн келенген бу курдук түгенек ордүккер мактал болун оттан эйха. Бу кенен көрөнгөн эми Рахал түгенерген метанан нахарым болу. Ол да болар эйха мандык түген каханда катыланматын. Онун олоккор бу жон серге эреле эйген кынаттатын ден багаһнабын деддим. Хаян даны жоллок ситилек болар дикка. Күнү дагытыр биге же келер түйүмөк битигер үктенек бит. Онун бияга сыналар гытын биге WhatsApp номер битер ыйтылырын. Крематорий биге сахабы сирегер. Надад бол. Бихеха кепсетивитер кыттыхан эреллер кайуя WhatsApp номер битигер бәйләрен саналарын сурыян Джон Элбәте хеге ме күнде доктор Каян даны кыттыхын хеге саналар гытын бихеге истек битин багара бут. Агыс 914 210 9 сүрбәкке 612 WhatsApp номера итене түрден 2 39 917 дән. Бу ыйтыра бул бакка бәгыт санагытын этер буллак катна эме кыттыхы кытын сөптен эриен келенгет ыйтыр гитерин ара бут. Крематорий биһиги сахабы сиригер наады ду ден темени сагылыбыт онун эге биягыт кирстиге кыттыхын ден ыңырабыт сокун быгытынан кылабыга сире 4 ден гектарен нак булуктагы бит жокускайга бар 2 кихиңога эти норманы арбиттерер атта холубра магандагы кихиңога 100 гектар болбут бүлүтэги 610 гектар оттон птица фабрикадагы кылыбыга бу көңөлү соо статустагы бит бу өлбиттере караяр сер соготак кыгата болбатак кылыбы Халары көрүүсти Олоктоо муниципалдык баласы болуу мүчөтүнөн болар. Туук кагалар балдарын туугандан биги басынан турган менге каңылыслуугун бастыкы тылымын хелеген багылыга Константин Васильевич Лепчиков кытта кепстебит. Багылыста Константин Васильевич студияга кире керин робот. Өтө кеген. Нарабы болор. Олорна кепсманда. Ира Константин Васильевич, улахан нехиленелек пунырга кылыбы хасири тибете санитарный тургу тупсыры кагалга сытытык туралар. Оттон эгин хелек кетигер туук кагалга бар. Бүгін әті нәлек айы болады. Аға әрігер нәлектер оттотынан түтігін жеттен кіра. Ақсанына нәлекті болылар болу дейін өт. Бүгін нәлек бұл ламтығы бөліге. Әтті өз жеке келі ақ біт. Бұл жылдағынан. Оның ұты қылабыға бар. Бұл бұрғаттан әрін діттен ол қос сағаттан бөліге олықтың оғыттан олықтан мұт қылабыға бар болады. Бұл қылабыға документінен муниципалитет көрер қарайыр сиреден документнақ земат болттақ қылабы қалақ бұд. Ола тұла қиы болу мұнша тер кейірі? Бұл болу мұнша тер кейірі әнде бар. Бұл хелек ай бар болыр болу. Оны бұл екі дүгінші бұл болта, екі дүгінші оны аға сыллаққа. Бұл қылабы тұрбұтар апып болан оны көрегеті қағата білер керер болады. Оны тұқылай үрімі оның арқа ерді. Көрілілер қарайылылар болады. Негінен білі мас көріе болан сылайы суылар. Оны тұпсарыққа дейін өйтті ханаттан. Олаты сүрін қалғата көрілігін күрдік? Көрілігін күрдік. Мәнік? Тастағын көрілігін. Оны қайдық тұратағы тінде? Оны тұраты көрібі қарайып, ол көріені обырақтығы қайып болады. Негінен білі өйелақ болын, жүй қажысы олақ, көстілік болын демет. Екітігінші оған ағысылақы ғытылы бұты программа, поддержки местных инициатив, тем программа Российская Федерация
үбінен оңғылды бұт программы үлілен ашты. Онды бігеге... Жон көғыл әхінді? Жон көғыл әхінді. Жон үйөхінінен ебі күрдік болда дей. Ол программы ұсылуырдақ әті, ол ұсылуырлығыр конкретіні мандың батчаны-батчаны дейін. Дебілім, ол бігеге боланы тұғынче әнен нәхілеттәк бұнларға, нәхіленелерге, нәхілекке мүлін, максималы мүлін күрілілер дейін. Оны тұ біхе қолуыры бастан, ол Нұрғақы тағарияғанына депутаттар күтті хүбілігін соқон едей болады дейін. Соқон чәрсетіне депутаттар күтті үлілігімет бұхары тағарын решене алынан қолуыры ол программа оныттан таққача бұнлақ. Благоустройствоға егерді қолуыры ғанинар шерен ұрыққын сөйіп, ұлысаны ұрмонды ұққын сөйіп, ұғаты көйі таптыққын сөйіп дейін, онтон ол бір пуынға боланы ол қылабығынан ұрыққын сөйіп дейін. Бары біт? Бары біт. Оның күтті қайын дейін, бігі қылабығы бұл күрі өте қағаты жәргерді қайы қайын дейін. Олаты оннан қатшы дейін күрілі бәт бұл дейін? Именно местный бюджет кого купила. Благоустройство, я не знаю, бегая, продакка ролда тащиться, он уже, он коловоро улусан, картан растеханада, бадран тащана бадрана, то, короче, деревне не леги хинеры, кахане чечут сире халты бахарар. А то коловоро ол кихун оган эргетерге ол тэхэ эльбах коловоро хатчабарда оны тох материал тан хэмудуди. Өйлеғақ болуын жән ол проекті ұқтыра бұтуар Демерттен жән изначалына. Оның нәхіленіне атығар бұп, нәхіленіне өйөйті. Оның хим бек оласы да бұп болады. 9-10-тан таққа 4-5 бірген нәхіленіне оластан ол проекті қылыбығыны көрелі өққа дейін. Конечно, нәхіленіне әлбіға тәр болады. Уты табдығын, қолы көндірі оған дейбі күндік. Ол бұл простыр бағаянша, бұл қылабығыны көрілігі кеген қоластамыд, ол тоғына таққа қолағылы ұлан, ол проекті күттіс бұппыд, проекті ас бұппыд, ол программа күтті ғамыд, тоққа конкурсу ағамыд, ол мүліені көрілігі көрілігі бұхарылығы бұдың кәне ауқыты, ұлыс тағымығар, аукционы ұтанлар, ол аукционы Наумов Александр Василевичтен, Атырджағын ұттатуар конкурс бүтін бігеге ол нұлмаптын қаябып бұт, доғар баттас бұп бұт. Доғар баттағымыд кенеде ол проектінен тұтам беревінде. Балағын ұйын саңатығар ұжы тұтам бітерді. Касым Исілович, қолыбыра бұ хақы дебілінен өз сылкенеттен білерге бәттерденде. Қолыбыра онтан қалбы сұйбығы сұйығы кем көрересті? Места захоронения колобы галары ола бетер. Эгэ чо бягат көрегот сты? Именно оно көребит, ага. Оно тым бихи көребит тен... Кайда ким көмейелі? Ага, хуботу нюган эрэ бо. Ага. Жону хэргене та харамы сылайы, күхіна айы көмейелі. Бэгон сыйхны то растывы байхин тахан баратыр. Сөйіп, консервисілі сәлгіптен сәлгіпті сөйіп, бүгін бұлдағына бігеге жүкөске көрет қылымығыларын жағайын оларыр ритуал дентерілті қалай әтшіті күтірейп әскі дағысты өт, кені білген ұттын соғыр әмтені ғатабын дейір, ол ең бігеға тілпөйінден, Илья Фамин кені тілпөйінден бағарын берді сөйіп, бар күлғаны, оның білген істеген ғ Гектар дасыр. Онтон маган кладбище да самай вахамен нахыла, 3-тен тақты гектар дахыра қалатар. Онда петесе фабрика бар. Білеген гидеті 100 гектар дахырге, онтон стихейна тәрті кладбищетін құлдығы үйі тұрар. Онда тұраққа бігі дегі да тақпыт көйінті елік, бұл бұлғаттан де онда регистрацияң ұлықтық тақпыт. Онда бұл религиознай тұғынан бұл кем Татарский, он ким еврейский демар, парк оттуда. Кабрин, эти вещи, основной кладбище, он еврейский маганский, он еврейский парк, это мы не могли там бежать, уже дали на бессрочное пользование. Вот он все время говорил, как кладбище, он говорит, все ребята не дали доллар это. Он вопрос, в принципе, Бұғарылына де қоғанды, принципе, парка, кладбище, кенеки береді, өсіш, 20 гектар, Сер городской думандан бергенен ол серен апардың температурар. Кладбище кенетейтін бұл пұрға бағарылыны бейқынады. Сүйле бес сол бейқа резерва бағасырге. Кладбище тұрып тұра
Ну, так тихо надо. Потому что был кабинет, я здесь был оценен, был кабинет судьбы Галга, Тергелу Тогова Салова, которому там был кабинет Сулла, Сулга, Буджали, Сергех, и это не берет так тихо, Баратура. Крюха, ага, Сул, Ис, материальные базы, например, того было. Лора Бихеха, Бедиен, Бурюсей, Кладбища, Вагончик, Колорен, Левит, Маган, Кладбища, Первую руку. Сильно объектор моя халбута, я не беру энергию объекта. Сильно, оно, им оно нам это не было работать. Потому что кладбище, был он то урла, надо, там тоже нам не урут. Урку доглава, были не доглава, сурктар барантуралла. Келин, эти крематории, то объекта, кого я не делал, был просто в часа, так говорили, как было. Правительство до уровня, то, что нам было не денег. Кора тула, это тура. Вот он, маннек, прямой идеология, вот то хотя актуальный курдук, где база ханатастан, органам баран был ханира Россия, фильбеки крематорий бар, бригин. Был дальний восток, и ки крематорий Линск, Хабаровская гонна, Владивостока. Оларен, где он, кинне, тугунан, оту дыре бурган, тухану был, крематорий мощна, мощна, где он, оту джон, оту джон ахсануттан. Ола ата джон крематорий, где он бар, бар. То не дехат и тралляр жанр, мысли, не кел барбаттар, и бит, тут вот православный тралляр. То бихеха саха жанр, тэмин бэээн маханалар крематорий билигин эрдэ, бихе коратты дэссэ кыра. Онан крематорий тэн будущем баар, кахан эрэ, чол хиздалынан дуон дэссэнэн дэбаар, технология сайдитвэр улоглан бар булон сэп, онан ада булон сэп. Бүгін хатсын үйтейті бұрпыз актуальнай бұта. Эти холвары сербо про бахарлы нерадеты, де? Бияха микроотчебы кытты хаддилар. Тут он нестех соуңыра, он тын кестех бит. Алло? Истебет, кенді кроотчебы саңыр? Дараба, барым. Дараба. Дараба. Санағын истебет? Бұ, ғорметтен тілден. Мхм. Санағын болағына мен санияқ бар. Кемники кемне ордук, темин бу эрцелларга салаяр улага себеттарды дейін кихи бұхытынан бейгі бу кладбисалар олық құрылдебек болан қалдылар. Инне кынан боллағына бұлыр-бұлыр гаттан сақанар ототтан өбігілерін үгестерімен көрен істен қарайан хиллектек ол білігін болы күрелеммет, қағаламмат тағыны, қаған дағыны, қараллыбат тағыны. Аны тұрам болағына бұл саға әріген онным анна сирі түйірі көрдәуін олыс әлбен. Хотару үті жонлар бұл туақтарын бүтіні түйірен қанна-қанна күні ақтара дейбік күрдік. Оны сатар бәлі күні туаққына дәті әтер күрдік үшігәдік қарайан субботниктан растаталан. Кенек сирі де хуақ болла бұхыла. Онан болағына перспективесін бір бұл. Герметори тұруаннада дейханы бұр. Тоғы де таққа біліңе ол бейі бұқыр жағас жан бейітінізе олық білден тұрар ұтарақтыр бұқ болу. Онтан келер өттігер, келер көліне сүрі уатта көріте істейтті. Әті өп қатшысын бейітінік кем болы көріақтара хуға. Аны білігін жану рұққы күрді субботникі да тағарар ұрақан. Анан перспективе эти вопросы бир көтөгөлөн нада ол 1-2-3-4-5 жылынан да болбатар. Кескиллекти кини толкуйдуктарын нада дихамыбын ортоп улахан эти кораттарга улус кийнерге эне. Сөйіп көрәтші бітер мақтана бұд, еті құрды санатында бітер қолуыра еті опыттақ өркемін өлілі әбіт кейі, қолуыра ең халайатшы кейі бұхытын еті әгеға тұқтияның крематория тұтутын. Қолуыра бұ, кем Илья Фамин ұтарабын дейді? Дөбіремеді кәлелік дейді. Меғана бар, әтеме үйкет түттен сөпкет әлілер. Дейбін онына спрос бар болуаны, предложение бар болу, туақ тілдер етін. Спрос бар болу, предложение бар болу, дейді. Жөн бәйті талталық тақты әнімін. Бар болуаны, мәңіна бар, еті сир, жоғызға қораққа сир ағаяқ тен атшақты. Әйқа сир қағаты қоғы болу? Бәйқа қоғы. Нәйліктерге мәңіна бар соғы болу. Сөп, бәйге хүстебетінсе салғығып б Bir biçim.
Күнүгөрөчүлөр бит эге биһек активитигер кыттыгын эге санагатын биһегистек битин багалабыт же бу крематорий нады ду суукту ген. Аны хоттон билеген биһеги бу кепсетемит надытын суугун эбетер ким тарарын билер бит. Үчүгө эте билеген биһеги бу ритуалны өнгөнү оңурур хатерилте халайчты Егор Попов студияга ырыкка. Онда же бу билеген биһеги олок бутугар бу төһө барстагы унатып гастагы ден бит кепсетек бит. Жер Егор Ага. Анжол мен кыз. Эге бу урбанитер булакчы. Онны бу өнгөнү оңорор жөн болор деп быхытынан крематорий оңору тугунан эге токуйду жип кетти. Атын эрде токуйду жип кет. Онны вопрос эме үчкө жип да. Жонор дерилер эте. Онны көңө оңоротту ген. Крематорий бар деп хохту ген коракка. Тун хох тирети бит. Тун линда хох. Атын мен хана бар. Жийнен Маннатон крематория агыбыт кейин каяктырата. Туханыктырата. Мен гынам баран аяк кей бол мана. Билим пока. Уханды кайылдыр, кайдалыктыр. Крематория. Жон санатын үстү тийилик. Жон санаты уханды кайылдык. Ачараха тук болу же экономический өттөн табыгага хогу болур аха. Дуя бете кайдагы ден холур агын соттан көрбүдүн да. Отон примерно хап уратта. Бейхан, бейсин хылаты уу. Токуйду жипит. Мнага жипит, конечно, то финансы түнөнеме ухан бырга хох, би бизнес бидер. Ну, эргиленкелере өр, биримете ухан хохс болур. Ну, тун, бэдем, атын куратырга өттен хэджа бар, ну, хэм бир, то, хэнс простах пон ол доктранди, ухан куратырга. Би куруп бит населени уттыкара, аях. Уна би хэджандар бүтүттүн, интеллекте бит атын, ухан дыкыттын, мэхана барчы, уан кейттен бар бир кейхай, хэблий. Атын бу атын сиддери болот атын короттор өтө кетен көрдөк кетти. Кетен көрөн, кетен көрөн. Холура үчүн Новосибирскге бар ден. Новосибирскге бар. Онда ханна бар бити холура эти. Атын төхө холура жалар бити. Отен инже бар. Би ханар бара жүп кетсе Новосибирскге бетер. Уратта ди. Директор мында бара жүп кет. Амно директорым бете эрдеме арындагы. Күбүлөлөп тұратты. Бетте басы болу бу ритуалды сугата. Кени бете кепсиринен эме Хайди вот это, интриги вот это, где все. Оно, во-первых, она тырах на это, она кихина была на то. Ты бы идешь на работу, доктор. А там он такая электр. Олин, когда это. Это гал, он менталитет раха улахатын был. Улах, ага, куда хайр. Ритуальные гера сахалар тухель бахати. Эти холуры сахал мог бегать нирган, ниргир булах бутчер. Аяхпит. Бит. Аяхпит. Аяхпит. Сөбілген бұлдағаны бейгі мен берделеға Мекатерина Эверстова білімне әті бұтуғына неме оны көріна ағығын әрі бастан тұрын. Үтеке әнен көрәтшілер бұд бейгі бүйін кәпстеге күтті әбіт, оныға білін кәміне кейіні тияқ солғар атарыға сыны төхе болары бітей. Ол туғынан кәпстер бұд бейгі ритуалыны өңгіні оңырыр тәрілті халай атшытын Михаил Иннокентьевич Ивановы ыңырды бұд. Михаил Иннокентьевич үтеке әнен. Билигин кини тех солгара тарыга ортотнан сына жокускага тех болан турары. Ортотнан отон бияка билигин отеп пестин чандан такар. Сылга төхөл бах өңөнө ороту. Хылга элбек ва болла ки уйга кол уй даат ва кол энди бия Европа пиена 600 кенди ер кол бор. Оно хыл. Ото сынатнан таарда көтөһө болары холура бир дине. Ратан таарда кай хетте тынча тан таалы көп колу бар. Онно коробун кирер парта комплекс бүрөмүнө памятник катапалка маган болдун билишке бир ул эт ок болдун барата. Онно кире хаджер колу бар. Эпте. Ото пьеске хамай туго. Ондон бир дилене така хетте тан ала така кира ханай. Онно гананнар уон наадылар. Оны келектен бар, оны бестақ привезнойды, бүбілі бестақ тұр, отут, төрдөн, алтоңы тие бар, американыз кейден тан хала атақы. Мен олары Иргус кейттен, Краснояр кейттен, онтан алты күн қолы бұр. Оны прашане зал, әген ден бар, отажоны мұнянларына бір айданыр үгінде клубы хабарылыр, онтан келелі, онтан туғынан зал хакастық сөніп паминайны ден. Дем ені барата бар, ол ені бүт уақытылы, комплекс барата. Ото ты сиргер билигин хайдагай балыгыня эгеңе отун улустар туганалар ду холобра.
Улустар имеет вахтылар обращаясь к нам, холор, бехенгеда, холор, бо нижней бестехтен, танганнараки, когда не бьете, и колы там на нарабаран танганнаран кальбиттере. Холор, он кушлуга не мемора в холор. Или к сатахтарна, тюнера хороба, когда барати, когда джембери, котен шаман, нектен, бастава на нитау, но чамана галанг детехтарна, и джембери, и холор. А ты энинга он толлар гакаски хилюлири? Я холор, джем семья тенгата. Осая уончабыт. Михаил Кентевич, бу өңөннен үлләбтем сүрбеттен тақсас ыл дейтін, өсі туамет саңаны келерекін бараңду бәне түгіттен? Саңаны келерекін бағар бұтым ұратты. Тоғы дейтәқа бейхеге, бұ ешіне мерзалатаға дебекке дұлы аңдай дүге білебіт онын. Оның ғар еті маманлар мүлігенін ұлғытта дейлер. Ол емін мәмін қолу өтендің ешіне туаққа, мерзалатаға туақтамын, гранитінен туақтамын қолу бар аллара едіні ішіне международный ритуальный услуга дия ходдықча ата туақтен. Премиде навешіне мерзалатия ден атты яқын бағырар етім. Оны хатандар да хатан бат еуке дұлы. Қайтақ барон ұрақы. Қол ленин білген полны бальзамацияны еті хытта. Әлбәқ бағайы. Оттан мен білер бінен лам деген кей бары, итеге әләп, онны хүтті бұтым. Хеттон тақы, хеттон бесі бұтын кенезгі масыңыз бұттарын кәніне көр бітім, кіне қан тақы кейір хәдетім дары. Ол кейін болы бәті, хибиехе, жонлық бәті, поза, лотос оларын түмні туғынан әнін туақтан бәті, онлық туақтан, но бальзамасалы кеті хибиехе. Олақ мен білім моргүл әпін білебін, кені тыннақ өлбі кейі қаддынан илейді таң тұтын көрі кей болы. Мен негінен мен кәпсетен мен туақтан бұтым. Михлен Кентевич, Антон Джекускайға крематорий тұтылары әнсанағар сөптеуқ дейін үгінді? Крематорийге бейін терерге әпіті ратты. Тоғыды ете қамінеті похоронда делаға ярмаркалар дейін болалар. Оны Москонна, оны манан Новосильскене бола, Новосильскеге крематорийге қаста дайын дейін бұтым. Оны кейінлер туаққа ұбытақ олар олар. Сені әжақы ұлаған нәхіленелі Тоғыды ете қа арағыны өті ұсловиеті. Тоғыды ете қағын оборудуынеті барыта госстандартынан итальянызге әйім болар. Еңігін ғығын ұлақ олар, бігі отып мүлігін ұлақ бұтына, оны ұанча ғылын әхіметтендер бөкім, мұхаттамын ұржы маңның завыла пағына идже маңның көддер бітін маңның тенірді. Оны өті өбілес біттір. Тоғыды ете қа білін ақалар үксін еңгерге тұттара хатылыр жаны кейіні, еңгінен пака үйеренеліктер. Едінтің ана ғаяқ ұлынан Германия тәкәрсетен туақта парчағынайдар балылар. О, чағынайдар, әсе чағынай керемотор оңыру қоғы. Михлен Кентевич, түйес ерігер Джон қайдақ жағынан оларын білеген? Джон түйес ерігер болылағына хем мері күрақы проблема бар болар кейлерге. Онымен бәбәйлерін бесер болынар, анара аджақайын бәбәйлер күм біле өлілер. Енігінен бейремі деревіне, любой деревіне бәйт бей кемері құрып оңырар кей бар болыр. Олантан ағалағын, иіні қаған атығын, енігінен ары ұған тәңен, олары хатыға қанады, күнділі қанады, енігінен күрекі пөремілемі лақ болын, ғынты хенне чығы. Қолығыр сұл ұжба бары бөті олар, хатанары болар кейлер, төт қиясына толыр оған, өтті сұл ұжба. Михаил Кентевич, үңірігіптің әнкәлін көпсі әбікер мақтына бұд? Наурод мені еға өңір бұғытты информация бұтыр мен қолабыр бұлыр күттөз әп олам мені еға мақтына бұн бағы балығы бұн. Үті күрдік көрәкшілер біт, Джекускай қораққа білген сыйына ортытынан тияқ солғатары отут 5 тұхыншаттан сағалан әрі біт. Онтан тұй сергер нехелектерге бұйыңы ұлғанық сайдалік болан, джон серге бәйбәлері көмілсіген, өйіген, чугас джонларын, аймақтарын тияқ солға атаралары біт. Ол тұхынан Михаил Кентевич бейеға бігергетті. Бүгін әйеханан үлләті біт корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Арсен Степанов. Ага. Егор, ити холубра чорту, но тут без тихінчі діяти діє. Онтон, бу Сергій Кумерді, агор, бу крематорій діян, крематорій сына тихаран лах болар діян діля джон тілі рівіт. Ен тухті ханы гнінне? От мен білбетім, тіхе бувар бу вишвіне, та? Мен тэнг хоус хайверні. Сен тэнг тэнг тахсару бу гуді? А, тэнг тэнг тахсару. Джон Сергій, бу обсенан бу үнгенен оруга тіхе наданы діян бігігімі ітті бұд, ону білігін көрін ахылын тух діяны рівіті. Джекускайға крематорий тұтылары нададу? Надалағына нағабын. Самай үшіге іти бапырос күт оғылдың нада. Білінгі яға. Оттан тоғы тұтылар дейін бапырос күт сирет өйдіңі кеттіп бәккіна, онына рас чел олықтақ. Халғым мұт сирбет өйді бұт рас болар күна. Онына тұн қараллар жанлар бұттағаны растық, чепдіктік. Онныларым болар күна. Нада біз әкіні.
Кинематори. Эти Джонсонаты, он на бу WhatsApp тегереме кенкепсети тахсехтах диллер, он на биеха сахаб сирек кельметори надо тасу хамет ухкан адене сирбит кен конгиетчилер ме балдыре битсеп. Корат теке надо, ты григори те улахан биеха бассават диллер. Крематори надо, то где тахас сирдуй дырахри эти ден ме балдыре бит. Бу ханаларын сурияллар, биеха реклама кайнтен кэпсети битен салгых бит. Белеген эхеге өппыт WhatsApp элжеттергетін риталан көребін үйе қаяуларыян маннык ырақаны иті түрін әрдіға бары түні ираннатан көрін баран крематори нады дербетігер тие біткен. Саналырын үлестілер крематори бар болын мін бәйім үллік бұны маталдырығыр бағыры бүнген сөбелі әбін дәнеме бір көрі өтшіп сүрер. Джокус қайға олыс әлбәқ сүйрі көті де сері болар арыден. Мисы набар крематори нада санитарны дөттюн, оны сир вот да өттюнен денеме етелдер. Улаханны кылджан өлбюджан уматар сөп болу, онына бағалақтыры, итенне керестылырыгар эппиттері денетеме ханаларын сүреялар. Мен чугас жандарым, саха сиригар крематори бар болар болар ден санатчы бұд, бәйем эсэжіске өттюнен бұдан ордук дегенді бұн өен көйірі хылғы болықтағар. Саха тәгілі онына қайдық сығынна хариден итилақпын дебет, оны бігі білсек пі білеген крематори ұслу өңеттюн оңырор бизнес тірілінағыны төхес простақ болу деніме итілдар. Лаханды кәлден өрбет жану матар сөп болу, онына бағалақтыры ете мен нектен әппет. Еңі керекпен бағырбаппын крематори әбе әтін адам, месті дылықтыры соғаты бол.
Дебиттер, саха сирега кематуре улуснаады, билигин тыйга даганы кихерлогыны инда кахарджаны эрейнен болалар. Оттан он экология энген дөттюнен раз болу этерген эмити ханаларын хориялар. Крематорий надылаг сирэ дуйдуна илганы харыстыр сылтын сайды баран хехтэхтен. Бу билигин бихе ватсаптырату көтүппекке ага хатыбын ите, крематорий надым рамы барта кихин оғы буларыгынны, онны кихіні қарайы сыныты да чапчи этеделлер. Крематорий мұхулон надым, мен бейм, иңі кирем кирете инне гынылы бұтым ордук тен етеме хориялдарсы. Бихеге битехек түймек бітереме көрешілер бі сыналарын ағықпыт. Бу темаға бир соғытық яғыннақ эксперт, история білімен доктора, профессор Залина Кентевна Бравинын ұрды бұд. Залина Кентевна өте өкенін. Жа бұ, хочу тұғық тематты білден тұрар. Мені ең күтті ола қатында тема көрсетем әті. Олғанын барынтын бүгін бігеге соғытық эксперттен әйген бігеге көрөбіт. Оныттын ұйты қататым ән. Онына бұ берені бәлемін әрібін Он на барах является битилем. Он тебе не санар хайдай. То мы хана бар эти жаннар эти ларде бу саха югегер септибеспетье. Он он нук пол батах. Уйен. Уйен гете эти ларне. О магой он на эллей бу улунага келихтерини нигер кыргызстар жанулар биттер. Ол жаннар кихеллоне сылгулерен баран ол кахатын кахатыгар хулан. Арангастан барын уаттан кәуелер бітті. Өссі арангастан ба оттулы? Өссі ғығы ғылары бітті. Иті бір үйен. Иккесі үйен. Иккесі үйен аны сортоллар тұстырына. Иті кіргістар тұстырына нетір боллаққа. Иті бағдарғын сүлбе әлбе ауыры бітті. Кіргістен атта сүрдойды бұға қайырын үдінен бар. Аны кіргідай. Иті кіргістарға сөп болын өп. Чачалар, чачалар кебейге. Кыргыз, кыргыстах деніме ұстақта. Сортолар, әмей бүлі оны кебей етірдіңді. Бұ жұрнар болды аманны кыналдар әбіт. Улахан сәриге, әрі кеніттен. Үлбіт үстіяқтырын, үйінен тұрар, тиіт, ортатығардылы, кыстан баран отаньялар әбіт. Бәлерін жұрнарын борға қырайылдар әбіт. Оны үйті сортол дейін құлары бігеғі білген сортолықтар ең ден балдары. Әме аға ұға бар болуынсы. Араспаниялар дүн? Араспаниялар жаннар балдар. Аны сортол дейін бүреттірге бар аға ұға. Оның үйті көрігіт, бұлыргі өбігілері күттірі үйті өлбіті ұматы бар. Аны үйтінне кепсен бар, олық кәннеке. Андрея Савин, Әңе нехілегір тие үйден. Хебет, нехілег хебет еттен маңны кепсен үрер. Түгінші 937 ғылақ. Чағы дейін наға жібі аттақ ойын үлпіт. 937 ғылақ. Оны әппіт. Мен хемәқпіт. Әнеңінен үлдіқ бүні, өр болақ бүні олақ әхігіне үгінне мұға. Оның мейген өбігі үгәйінен ұматан кебі Оны араңасы көңір бұттар, араңасы оқсан баран, ұмап бұттар. Аны тұл бұтын әт ұлғақ әйін, барыңыздың наға шөйді кетеған әйті, ұңуақ әргейді. Кейі ұңуаға. Әбетер әтелдерді көміс ұңуағын көтіқтілер. Елі көтіқтілер. Николай Климович Антонов, түрколог. Нағар әтіне әтер әті, әті алтай нұроттар Кихи ұңуығын қарайалдар әбетті. Өлігі бәтім ол батақ, кихи ұңуығын. Үңуығын қарайалдар? Қарайалдар. Әтін сенің бол бақы ұңуығын? Үңуығын. Иті тұл. Аны жа тұғы ұлан көрі бітсіп, арқыбы. Жа иті арқыбы көбі мен құмағыға ұлы құрынан келін олыр. Жа тұғынша 600-600 Мечей деньги курия. Извышей у нас таков, что умерших жгут. Тыгинчал, тавис, алто нас лаха меня. А не тыгинчал, тавис, это не так лаха. Тобольской тан Москвага Иссахаяна Нигеллер, но кто никин день нам эти мы махине. Мазары Махары Базеков те, Хангаластар, он на Терехорсукаев те, меня.
Джавал были маннага воеводаны умсе айнаниел. Олиген бу ноктэ некеннэрэ өлэн халыр. Джавал наманны хрюбэттэр, имягабын. Января 8-й день сибирский якутский князь Ноктаникин умер, а при смерти Ноктаникин приказывал князю Мазары, чтобы после его смерти по их вере его тело сожгли, а пепель свести к родителям в Якутской. Девать. Олаты бихеха тюрдюбитюгер көмюден хуах. Хуах. Элбэх эпте кигине харайи көрүңэлбэх ити боллагана сака түрдүн түбөтүн кытарыбастах элбэх арас ага уга келлади иннеңнен же кинер арастан кемелди аны же ити археологияны лан көрөк бүтсеп археологияны гыраңдан көрдөк бүтне же каңалас же билеген көрдүрөк кырам халысты кырам тиге эркени истехбран истехбран ой бутуара келле. Бу били би хыступты эмби. А, били истер бра. Бу кудук пут келле. Кудук кадыр. Ите кудук булганы ми истер бран аллары өттүгер. Хыпты. Бу манны юханын атынла бүтүн кытары. Хыпты. Арай кихи крамта тата хан келле. Анын наха дебе крамта. Хеп умай буту мох онна дел би үттү сынылы бит. Хеп. Он тан келин үйдөн кирби. Бугытар. Көрүңөрө ити бора кытакка көстөр. Батынды. Батыны. Эте хартскан ордук көрдүрү. Хартсканы бияга көрдүрүңөр баалысты. Бу истек бран. Бу келле. Бу келле. Бу көрүңөрү бу борун. Хетинне хепте бу сиркерсин илан баран. Хетинне уран баран оттап. Дарол кыгылды умай бита. Аны жабете дем бар ити билген крематорий туунан кепсе тигеттилерди. Бу наха ыналахты. Уох наха өр онна улахан градус кумайар. Колобра бу маннык ит археологическая тохка ити көрөтү. Улахан уохтары ити талда. Аны булланы бу түбөтүн үттүгүнөн кесиптер. Кирин ол түбөтө кетер. Бу хас үтөгөт. Ити тох кенники он хеттүсүе. Ары жоглер бат. Ары кенники. Аны булланы тох кенник ким аны туран булланы хаябыттыр. Бүтүн үтүн уматан баран буккуй буттар. Тодес хан уага барат этинне борга. Ыллан калбыт. Оно буллагана өсетинне күддөрөрүн. Эмне китин итин ара баалысты эти кудук тине? Кудук тине. Эти кудук бата. Бу. Бу. Эп. Эти охолору үйтү көшкү. Тома тити бетүн бүттү спектр. Бубун кемүйлер. Арга Сибирге силкуптарга бар. Кинер кинере эмече уан бехиш он хетти сөйлер. Кенер баланы кихеллоны, куханны күллоны. Эп төбөтүн быгынлалар. Онна уматаллар, эбитер бухарам бара, төбөтүн үттүгүнөн кел. Оннук болун сөп. Эп, тогу дейтек ке кенер этеллер куханны күлбүк кихе били абагы болар. Аха. Олихин били ону хаяннар. Онтан Карстанын дебик күрдүк. Аны туран ити тохка арга Сибирге. Бу маннык курганнар кеннерге ону сону хүсчө ону хүсүгүн үйлерге баалдар. Ону этелдер кеннер Кыргызстардан келбиттен. Ата Кыргызстар бит Сибир жан. Сибир бар. Аны этинне күрдүрүңөр истек бар. Истек бар анын жекүрдүрүңөр? Истек бар. Ити бир, ити истек бар. Бу ровный вехет түгер. Бу истек бран жернейлеге. Эп. Бу манна тыгын уджордара кемилле аталды. Октан үлгәт дәгел бакыңга. Мен осколевне тахпаннарыңыз бар иде. Да, ите нараңыз стар да барлар. Бу манна махарын да гытар. Бу ыты кер. Бу самай кетегар. Оройугар эпте. Туак кыра түгүрүк булгуннак бар. Дүнөм булланы песчаник абылах плитка асса билер олонно 15 16лах ого күстү бите эп аны булланы бого уолого кынан баран төбөтүгөр күннөх үрүн көмүш маңгыр кылжыла онна 2 улахан ба ыдыр калах аттыгар буллагына иңе
сылгыны көмпет. Бұ деметеден, бұға атағар, әпті, туас иікке кейін оғын. Тобыс талыры кейін оғай. Үмін ұматылды бұд? Ұматылды бұд. Оны бейгі бұғытар. Бұ маны бейгі бұғас, бұғас. Судебный медицина үлігеттер көрдір бекпет. Умай бұтын оғы, онына ұлақан сіппет әр кейін оғы. Олата бұғы оны кітары, ол туасы хікке кейін ұматын ұқпытты. Иті кіргістірге бар, қолабыра чатас ден, 6-10 үйелерге, иті күрді кеме көмелі. Күрі құрған түгірік, әп, онына әдірің бол батақ қайылдар. Әме туас, әбітер туай ұйыққа кейіні ұаттан барын онына көмелі. Хамай ғылавнай кенергеме оғыны қағын тұмақ батты. Улахан кейін. Бұл манна болы бігені оғы болады. Улахан кейі әні бұл қайам. Ол атеке әтелдер де қолы бұра улахан бәтігер ғалджан өлбіт кейі бұлан ғады қос өптен түрлі. Оғақ. Әбітер әпті. Бұл кейі әрі көлбіп болуынсы. Иті ғорнайғы қолығыңғы оны көстен тұрды. Сөйіп, аға. Сәбір залының кентеміне әйтсе туғының бігеге үсі кәпсет еқпесе, бұ жаңығы де неме бұл бұқыт бар кеде, оны бігеге білген неме кәпсет еқпет. Күнді оғатыр WhatsApp-қа хүрі олырың, хүріңі бартын лабыт, әйгі бәғасын ағытын. Онын реклама кәнеттен көрсе өкпет. Манна етігілер емей керелілері бет, онан етігілер кетін мен етекқытынсы бігігі әлжеттір бұд манна керектері. Ритуалінің өнің ұрыр Игор Попов, онына бұ мән қаңыластан кәлбетін әлек бағалығы. Онан бігігі білейін көпсі бетін салғақыр залын кенчеуінде, аны әте қаңыласқа қолуыру көсті бет ұңықтыр бұлғығы. Наха жәбе көстен тұрар. Қорғап бұ, Құранақ, онына көрін әме ұмай бұд. Бұ күғылы көсті? Иті күғылы ұмай бұд. Оны ұтын, иті үйретен барам маннық түмікке, иті археологтар келілер. Бастан бұ маннық кейіні ұмап бұдтар, ол кәнеттен ұңоғын қомиян ұлан барын. Қорғап тұп бұдтар. Ұңоғын қанда кім бұдтар? Вот вопрос. Итинник хепте хымыя көмүлер, бурячага албактар. Оюуну онну көмөлөр, тилнер. Уматаллар, онтон уугун костанлар, хеп тугара таңаска булуллар, онна маск көңдөйгөр угаллар. Бу кеге же биле маска эме итим бир араңас буллайды, мас хепте онну угаллар. Аны хидинник көстү, тата Константинов булан турар. Жаркакка кынкырды ден оюун. Оңоғын. Әме қағар, әпті. Тоқтығуа қарай ұмай бұд иңіхе, онына тәйін тимірдері. Онына өсі қамса тимірі. Бәді қуақ. Оны әме бұл оңоғын ойуын, әпті, ойуын. Оларды, әді сәбін өсі маңды құры ұлайға. Әді білуге өнде құры бұд, әпті. Олақын ойуынылығыны ұматан баран, оңоғын сарыға сулан баран араңыстырлар. Олады еті әмейен бір әттері күтірі. Қайда қәрі еті әмейен ібәсті әқ болындық. Оның мен әтем әте. Олады жоғына бігеққа әте ұматы ден бар ден әте қайпыла? Ұматы ден олық түрет бұлырғы, сер туым. Оның арас көріңді. Еті кіргістір кеннері еті бігек аңыласқа бұлар бұд. Олақ атын бұлақ. Әлген үйті дейіндер балдырды. Бұрятияға үйті аң бастықы бұлырғын елетическай погребене, үйті күрдік погребене. Әлген дейіндерге бұлылын тұрыр. Әлген. Олған үйті туақ. Қанны көрі бұлырғы үйті сақа түрдің ұғын күтірі. Олған білей әпекерлі түрід бұлырғы өбігілер сердері, домнары, үгістері. Розалин Кенченді бігі көрәтшілер бі күтті қалар, оны істебет, үйті өке әнен? Алғу, дарабылырын. Дараба, етегін, әйтегін, ға? Мұчырап тұтта дейді біз. Мен маңнық әтілі әкмін. Еті, мен тоқ сойын сұйылының тоққа тәғысылаға әке әті әді өтіп.
Үссылна. Эбетер хеттагыннан коютатаны 9 жыл болан бара. Кини кута эргеен төрүтти. Төннөн келет. Төннөн келер. Ужурдур. Ужурдур. Онай макка төннөрдү канда багар. Канда бара төннөр. Итин не кепсен эл бахепте билген жоннор токтаганы олай тагай бак курдук. Ону Николай Алексеевич Алексеев этен турур хепте. Бу эддетеңи буддизм үддүбүлләре олоқ булырғы, эмейте булырғы булды хепте. Сахага барды. Реинкарнация. Эти тоқ халбыты ол абыйга оны жаңыга. Тоде таккыны амай булырғы эти үддүбүлләр, үгестер хепте. Коту ахаларга халбыты. Беттек бо бакка коту ди. Сөбҗәр билген WhatsApp-тарга кирәк суқка, бу Эрбак пайталар сеп, крематорий нада раз омок эрбак коракка сатыр өлөм баран местыл батындар дженіме. Этелдері бет, крематорий тутулары боллар серге көмөхөн христианарттан келлага ди, өйінгі көйірге кылгы халларын барырдағар олордық болу тедилдар. Крематорий кенеттен көлін ылан син бир көмөбет бол батақты, син бир сир нады болар бол батақты дженіме тедилдар. Эти биреттюнен, дыравларын крематорий бар боланы ол күлін ханны гыналлар, ирхан байханы яқы жонгын уматар дейін метелдер бит. Ота кірдік, уматан баран көмелер бола дейін бит, да? Ота етін, арас білігін практика барды. Ити еші байды күтікіріп четтен еттеді. Арас памяттің оңыр уақтарын. Олары семейный склеп күрді қолы бұра. Ол бордырген? Арас культураға. Түргенлерін егерді? Улахан мегаполистерге соғыру бар болу онтын бихи корапетер медын ады күрдік, итағал бұхайысқа тегару чонайдар тоқ дилер холубыры сақаларға ұсты күйдік. Онтын Кремль истинетер сыталар дия толк ол биллилах джон ген чәтелілер. Крематорий надылах дилер бит. Дыраулар мысынамар крематорий наха нады матылла маран полкаға да туруан боллаға дидені мен рейлер бит. Крематорий нады ербет тонгере турар бир улахан биричине, сир ене да кытчан ехер эккес биричине ден тілетелілер. Эме нады дилер атын дойдуға тиен өлен қаллақ келдек әлерге татыбға стақ дилер. Темеку халқа бұлай жоқылы бұрат. Ты сергер сочеты суық болу дилер, коракка нады дилер сәп. Кейіне матар сыға болу ден, мен ханаларын тілер. Крематория аннугар мусора барабатывайшы собот нады дейін имейт әтелері біт. Сақа болан баран әхелер біт әбелер бүк көмілі әталары олар бұт әталарығар барар бұт болу, оматы сыйға болу дейін мен ұтарабын дейін әтелері біт. Месін авар кем қайда бағарарынан болары бұрдық дейін, көмілің бағарар кейі көмілінің, оттан оматтарын бағарар кейі оматтарығар. Қолы бұра, керест тілін әттіғ
Эти нахилекке, эти басыватчиллер, эти кырджик олох басыват болуды, ол ата сир кен денді нахилекке? Отом лейн Калабыйға, Калабыйға Кырағастен нахилекке Калға турба курдук. Хин сип бар булады. Отом, эти маты баппурухар етер болуқатты, бағарар болуқа матыққа сим болым. Біз көтін кихи бейті бағарар болуғана, ханаталар болуғана, жоно хергет ханаты ойар болуғана. Механа бар, символ рубы. А что ты Гор, холбуры мехаманник уйти курьер. Бу мин, бу блигин, все данные королы рубинцев. Эльбек пай кихите крематорий надо дьете. Че, хо, утарабын дьетчелер баллар, че бес алты кихни чахтым ди. Оннук холбуры надо дир, батчел бах кихи бар буллағына бейген орык кыхтақ бұтта. От оңырық қап, динен оңырық қап ба бұлай. Ну, бәтім аттым блигин, бу бес он хыл егер. Эти коллова. Коллова того уйдет. Эти не чаганы, когда какие он рухтах то, ведь это муниципальные территории, не он рухтут. Вот он чаганы такие он рухтут, если то он бетен хайр бывана, кахтах бывана, а он рухтут того. А с собой галгу хрилер крематори надо дивен электронен сербитин кит пять курдуктилер, холо че барта сирк хагат яр тахсан кадр курдукти. Таннука. Сибир он курдукте. Балер джону аранга стиллер тен. Тоска сулан, киги духата буро болан рейгі көтерді саныбын. Экологическі түні разды болу айылға біткен. Ол ата Арғанстан баран немен маталарды? Ата ете ол кіргістар. А, кіргістарген. Беге жай кіргенен ете вопроска қайдығы тағыста кіргенем самай сөптер. Мен бәем сахам санатынан ұтарабын. Онан енеке петерін көрдік, кеге бәетін санатын болар орды көрдік. Ола құлгастық ырзалин кентевна. Холыра білінгі беге көмейлер бетегер. Сақалы тыйын қананды оқырдік те. Барды. Сух, блин. Это курака холовра и ритуальная услуга уже. О, эти холовра, эти тебе их маханом руга, эти хоропом руга, эти барта сахалыда. Это была и ритуальная услуга, уже стандартная. И те гальги, когда холовра, эти христианские, те гальнам было, да? Хата хороп, венок, гнатыны и тарджам баллары бить? Сенавара ухас. Араханай болуди. Крематори бар болуын бағарабын бейм етінне қараларға сөбелігеметі арас үйін көйір сен кереттен күлім жоммар қараллы сылджеті оны күлбіт әмтәк дилдер дебіттер. Олақ сайды күрік маннек сер нолуық арас теймет болу вопростарға тұқтықтыра, онын мен түріт өбігі кәстерін абғычадарын наға умнуватық кейі серге қаралар ордық болу. Крематори тұтылуыты бүблінгі бұққырдақ кәм баппыруға дені мейхан аларын ұрелдар. Кейін ағы көстерінен арас омық ритуалы атын-атын болар, бейхақы сақайрегер бұлыр-бұлырға теме бар бар бұқта. Кейіні қарайырға тұттыру кәстер, сақат әғалі бағияқтақ ден бәлерін, саналарын, сұрайлар өте. Оны әже түмік құрдық ұрзалының кентерінің қолғыр кейі түгет енсі бүй мұнына? Тәкен не, үті нар әтелер әпті. Бүтәйік солға кейін әтары, тәқаған барыр, құлбаку интим ная деледі. Әп, онан қас бірді кейі бәді тұққы Ину маталлары, борғы көмеллері, араңыстығылары, сүрдігер қалылар алылар. Сәп, күнді доғаттыр бейгі, манан бері бүтін түмікті бүт, көрсетегі қытыспы қытығар, барғытығар мақтана бұт, әлжеттір бұтыр еметті бүгін құттамаққы кәлемгет бұғырды бейгі. Өрақан тема, білден тұрар, оны білінемен, оның де ол әрін бар қығалға. Олан бар қығығаны ұттым бұғырдық ұрты қабыт, күнді доғаттыр. Олық салғанар, өрін көтен берегін, өтеке әне бұғырып өтетен, ғолың, көрсеу қадері.